Já, við viljum eitt stig sem við náðum hérna í á ögur stundu, hver svona tilfinningin eftir þennan leik? Svona, ég veit ekki hvað ég segi, mér fannst við geta unnið þennan leik með við spilamennsku og framlá. Klúðrum hérna örmulega færum, fórum illa með færum okkar og vorum hérna dóminir þennan leikinn hérna fyrstu 20, svo komu blikarnir reyndir, þetta með gott lið og hérna komu sér vel inn í leikinn og sköpuðu sér færi. Og svo þegar hins vegar leið á seinnaleikinn, þá tóku við djöður og þegar voru að reyna að verja þetta eina mark. Við áttum bara að klára fleiri færi og vinna leikinn, en minna úr því sem komið var, þá voru þetta betra að fá eitt stig en ekkert. Þetta var að vera alls er pyrrandi að sjá bara hvert færið á fætur öðru gjósanlega að fara í vaskinn og ótrúlega þetta hafi ekki skorað úr opnum leik í svo leik kvöld. Já, ég ætla bara rósa liðinu og leikmennunum fyrir það að sko það þetta akkúrat tilfinningin sem vaknar. Þú verður svona kvektur og pirraður og svona vonin, það var svona vatnar undan voninni, en liðið hélt áfram. Og nær í víti og punkta og loka mínútunum og það sýnir auðvitað skapstyrk sem maður hægt að byggja. Þessi ótrúlega deilt heldur bara áfram að spilast alveg fárúlega, sérst bara úrslitunum í kvöld, Víkir Grólasvíka og í að vinna þarna liðin sem í kringum ykkur. Og segir ykkur hvað þetta frábært, hvað boltinn að breytast að þessu leiti, að þú getur ekki bókast í inn á móti einu einasta liði og fært á móti, þá eru bara náður þínu allra besta fram og það fara að eiga sjensi í þessa leiki, mér finnst þetta frábært. Þú tekur Indriða á liðinu, hver svona pælingin á bak við það? Var hann, hérna, átti hann einhver þátt í slæmu gengi eða var þetta meiðsli? Já, hann með brjósklóskallinn og það búin að vera bara ströggla og hérna, stutt á milli leikja. Þannig að meiningin var nú bara að leta þess á honum og nota liðið sitt aðeins. Ég hef nú verið hans í íhaldsamur í gengum tíðina en hann var bara sem sannur fyrir liðið hérna með okkur í dag og hvatti liðið áfram og var til taks eða áþurft að halda. Stigasöfnunin hinga til, þú ert, það þarf náttúrulega að spyrja því, þú ert drullu fólk með hana. Já, hún bara langt frá því sem ég var að vonast til og ég hef svo mikla trú á þessu liðum, við erum með frábær fótboltalið. Og þannig að þetta eru þetta, bara ekki nálægt væntingum og mikil vonbrigði og svekkjandi fyrir alla káfaríka og hérna, það er alveg hárétt. En það er hins vegar bara þannig, maður getur ekkert verið að velta sér upp á því. Við verðum að vinna og passa upp á liðið okkar og vinna vel með liðið okkar og þannig að þeir haldi trúnni og berjist í næsta leik. Ef að liðin er að spila eins og í dag, þá hefur þetta að sallin stíu. Rétt í lokiðin, Evrópukeppnin, þú mátt að dregja þar í morgun, hvernig líst þér á þetta, Finnland? Herðu, já, ég náði nú ekkit mikið að skoða þetta lið, en ég með svona rámar í leikinn þeirra á móti FA, hörku lið, og ég regna með bara hörku viðraug, sko, og ég veist að styrkleikinn sé bara svipað. 50-50 viðraug? Ég svona regna með því fyrir hún, en ég tek það fram, ég var ekki eða þessum degi að kynna mér það, sko. Takk. Takkjalega.